Hnub no peb pem ua neem na, neem tas laus heev na, lom zem heev na. Pab no pab yuav pem npaj pem ua neem na. Peb cov neem lom zem heev na. Peb mus ua neem na, lom zem heev na. Cov koj rov qab muab lwv tas no puas mog? Ua nas ncaws liab hlu thiab. Pab no tib pab nyuam ntxhais hluas nkauj qhuav loj yuav pais nram nroog na, tsis tau tag tsawg dua tsis paub thais ua nas ncaws liab plhu. Cov Hmoob no yog cov Hmoob nyob puag pem lub zos Hais Maum es puab rau ciam teb Nyab Laj. Tsis Hais Maum, yog lub zos Hais Maum. Pais na, pais ua nam na. Peb ua ke mus ua nam ua ke na. Lub txaij ces kuv saib tias lub txaij kuv tsis muaj neeg hnav ntsuag ces puas tag li lawm. Pais na, pais ua nam ua ke na, nam lom zem heev na. Es ib pliag peb cov, es ib pliag kuv niag me ab quaj ces koj khiav tuaj hu peb. Sawv pais nram nroog nws muaj a has os. Tiam sis qhia a has na. Pais na. Lom zem kawg na, npaj mus ua nam ua ke na. Haib kawg, peb cov neeg peb yuav mus ua no lom zem heev na. Ib pab hluas nkauj na. Zoo nkauj kawg. Niam khawm rab koob ib mas thiaj qhav. Ntxhais tseem khawm cov niag koob, koob dawb. Taug kev pais na, peb mus ua nam puag pem lawv tsev pem na. Nej mus dab tsi os, mus ua nam os? Koj tseem yuav ntog thiab los? Xauj pheej yig na, 2500 xwb na. 2500 xwb na mus na. Mas lub 4000. No pem na. Yog kawg fab fab na. Koj tsis tuaj nrog peb hnav nyab. Koj tsis pauv zog peb los? Peb tuaj xaiv dees ntawm lub tsev no na. Peb qhab nab no lom zem kawg na, cov me phooj ywg sawv daws. Puas koj teb mas nom tswv tsis paub tias peb mus zos. Ib leeg ob tug ntxhais los? Ua cas kuv hem nti mas. Los yuav ua nyab, nyab tuaj xaiv, nyab tuaj los yog ib tug poj tuaj xaiv kom niag niam pog, niag niam pog niag niam tais sib ceg. Ua li los ua hauv, saib ntsis ntoo ntawd tshooj. Kuv niam no los tsis, ces ob tug nyob nram lub tsev na yog, lub tsev puag nrad yog, ces thaij pem no ua ntej rau mus thaij nrad yog. Ces hais tias, nim no cov koj yog cov lawv hu lawm, yus hu cov tsis tau hu dua. Peb cov npe yeej tiv tas puag thaum ub lawm. Nej pab koj nyob hauv koj no los? Es peb pab no mus nyob nrad los? Ces peb mus sib do ntawm kev tsheb los? Saib chim leej twg ntxhua khaub ncaws. Sib do mas sib do kev tsheb no, no kev tsheb lawm. Mus no cov hav av no. Tag kis mas ntxhua khaub ncaws. Tag kis ntxhua ze hnub. Mus sib do ntawm kev tsheb mas cov tsheb tuaj nplem tag no ob siab. Hnub no peb tuaj ua nees, tuaj pom cov nplog hu ua cov las khej na, zoo nkauj tiag tiag. Zoo nkauj tiag tiag. Tib co zoo nkauj ntev ntev loj loj zoo nkauj tiag os. Tuaj nees lom zem kawg na, tham xwb ces twb luag na. Ces tsis tau txog kuv niam peb zeeg. Ces tsis tau txog kuv niam peb zeeg, txog peb zeeg peb ua na. Tsuas pw teg puav nyuag xwb na, ua cas yuav mus saib tsis tau luag li. Tsuas pw teg puav nyuag los niag ntxhais twb yuav laus tsawv xwb na. Luag. Tom no niam ntxawm txuj ntxeev no cas yuav mus cem luag tej luag nyob luag twb tsis tau mus thov nws noj, yuav mus cem tag npaum li, mus tau mus xyuas kiag nrad thiab. Tom niam ntxawm txuj ntxeev no na. Kuv muaj kuv ob tug ntxhais ua lav tham lawm. No, dawb los dawb ces kuv los kuv yeej muaj kuv ob tug ntxhais ua lav tham thiab na. Ces ua ntawd tag tiag yog koj tus ntxhais tsis tuaj tuaj xaiv los peb no ces koj thiab no. Tej tseem ua ntev os. Peb mas ua mus ua los ua mus ua los ua kom los kiag no tsuas. Ua kom los kiag. Thaj sab nram zoov no. Mus tom kuv lub tsev na, tom kuv niam peb lub tsev. Tsis quav tsis dab tsi na. Lub tsev na, lub tsev peb ua nees na. Yog yuav ua nees tiag mas yuav tuaj muab tu muab cov tais diav tso rau pawg lug. No yuav cas nyob no tsis khwb tsev li. Zaum qhov no los? Zaum qhov no nej tuaj cem los? Tsw quav luaj li. Niam ntxawm Tsuj Ntxeev hais tsis hais koj mas, kuv twb hnov koj mas, yuav tsis hais kuv yeej tsis hais li na. Ho tsis yog kuv tus ntxhais hais ces yeej muaj kawg mas, kuv thiaj hais ntawd na. Peb tsuas pw qhov teg qhov hnub los nag thiab tshav ntuj kub kub los xwb. Hnub los nag thiab tsis mus lub tshav kub kub, tsis mus peb tsom mus hnub ntxoov xwb na, yog koj yuav koj hais tsis na. Ces wb los hais. Niam, koj tsis tau hais, nej mam hais mas. Peb nyob peb lawm, cas koj yuav hais peb, peb ces mus kub mus teb. Rau qhov ces mus dab tsis cawj, mus dab ua lub suab caum tsis khw. Kuv thaij kiag ces mus dab ces tas. Peb ua neeg tas na, lom zem tiag. Los ces nim no dab tsi nyob xeem peb tom no ces peb yuav, peb nyob tom qhov no ua neeg tag na, lom zem tiag tiag li os. Ua yog, kuv pab saib os.